Get pieces for leat faoin lonne. Ní nua leabhart le ó na scoilna eile agus fólam rudaí faoi technoliacht nach rás going faoi churbe. Ringwood's an mojo le TG Cad agus bhí just ring with piece noch the gargs den dus was chlár agrahorta leis an rud le chuirla chéile canna. Ja hang sin go mórlam. An na cearlan go má, but my ceafar an pizza an the pizzas an ce gabón. An píosa nuair a dúirt ifa cecha a chua híal. Bhí sé sin aninspráideach. Smailm an bhealcha dúirtí le cuineáil ort nuair a dead an gatainna leat ní féidir leat é sin dhéana. Rinn me an podcast sin. Bhí se an simú dúirtí cecha leis na microphone rudaí úsáideas. Agus chamuid sort of podcast bug é dhéana ar ceann hain. Bhí ceann bháin ag úsáid riomhaireachtaí nuair úsáideann tú gan úsáid snappy úsáideann tú rudaí eile ar nós bananaí agus rudaí. Clippann tú the wires ar aonad an tú gur úsáid agus féad le cluichí imirt gan úsáid an snappy tá gachfad anna bhá sé chun is stimúil agus sprála mé. Well, bhí mis in an amsir is se ansimú a bheith breanú ar a chuí go náiríonn an screentíí ar chuid leis an éadach sa leid bhí caitlín a catha top gurm agus marall gur an background gurm. Bhí si níachú chuirbí, bhí sin ús pleig an na sláva an afro ganníbo. Bhí me breanú ar ceann leis na holograms, bhí sé ionintach rinne si cinál pyramid bag den chus plastic is sa lár chunig tú planda nó siog nó bhí se chus simú a breanú. Is mám na gléisina New Hampshire agus an fálam chuna siad a úsáid agus na fearras dhéanamh Somalia agus chunas mar hampla holograms An looping ceol go mórlam in aice leis an sáte. So bhí mé mar bhfuil den grúpa ceol looping agus bhí mar le Andreas de Stack agus bhún sé míad conas an pedal looping úsáid agus dúsáid mar orla sé agsúla agus or gotha chun písa chuirla chéile. Agus rinne mar clúdacht a fáscar agus bhí sin